Biɛŋ 1 and 2. Biɛŋ ni siɣibu niɣisiya ka kpiimba kɔŋ doo ka daŋ muɣi o. Ʒiɛɣu din fuɣi zom n-napɔɣu pɔra ni di baŋ ʒiɛɣu ni kpalim shɛli. Biɛŋ 1 and 2. Gbaŋlana, n kul wum li. Boma m-bɔri din ku chaŋ kpee funi, di chaŋ. Biɛŋ ni bɔri siɣibu ka biɛn soli bili mɔri, ti ni niŋ wula? Bia ŋun ʒi n-tabili kpamba sani lee kpeen suŋ sɔhi Ti ku pa so tali zuɣu, ŋmani bo m-bala ka a yɛn zaŋ ti ti kom ni. Biɛŋ 1 and 2. Ni bia ŋun to ninkura mili, o yɛn kpalimla sochira zuɣu. Baŋlana. Dinzuɣu ka yɛn chɛ ti baŋ ni man gbaŋlan sanjina n-yaɣi ti dibu. Goli paligi daba ayopɔin dali n-nyɛla ŋun yɛn siɣi biɛŋ ni. Mbɔkura, a ni nya n kpali ŋɔ, a ku lahi nya n biɛɣu. Bɛ biriba zaligu din ku yiɣisi nya tum tuma, di nyɛ a ni yiya ti yi ŋɔ.